خلفات عظام سمان قلنا نعم قال فثلاثة ataupun فثلاث آيات يقرأ بهن أحدكم في صلاته خير له من 3 خلفات عظام سمان. Apakah salah seorang antara kamu ketika pulang kampung, ya, atau ke pangkuan keluarganya, gembira jika dia membawa pulang 3 ekor unta gunting yang besar dan gemuk? Kami menjawab, ya. Baginda bersabda, 3 ayat dibaca oleh seseorang dari kamu di dalam solat malamnya, itu lebih baik daripada 3 ekor unta gunting yang besar dan gemuk. Unta ni macam-macam, ya. Unta dulu sebagai transport. Unta juga termasuk yang memberi minuman yang baik, yakni susu. Dan unta juga boleh dimakan dagingnya. Jadi kekayaan orang Arab dulu antaranya adalah unta. Sehingga Rasulullah SAW mengatakan, la ayyahdiyannaka rajulan wahidan khairun min khumrun ni'am. Jika kamu dapat memberi hidayah seorang saja, maka lebih baik daripada unta yang merah. Kiasannya harta dunia. Jadi pada masa itu harta orang Arab adalah unta. Apalagi kalau unta tu gemuk, gunting lagi. Jadi kalau dikiaskan adalah harta dunia. Bermakna siapa yang mencari harta dunia, kalau tak dapat harta dunia tetapi dia dapat mendirikan solat malam, lebih baik daripada harta dunia. Ya, tak semua kita kaya. Kalau ingin kebesaran si Allah SWT, kekayaan besok adalah antaranya qiyamul lail. Tuan-tuan, ini hadis, ya. Ini hadis, jadi kita kena pegang dan kita gigit. Kemudian seafdal solat setelah solat fardu ialah solat malam, sebagaimana sabda Rasulullah SAW, afdalus siyami ba'da Ramadan syahrullahi al-muharram wa afdalus salati ba'da al-faridah salatul lail. Puasa yang paling utama setelah puasa Ramadan adalah puasa Muharram. Solat yang paling utama setelah solat wajib adalah solat malam. Begitu banyak memperkatakan solat malam, tidak seperti memperkatakan ba'diyah dan qabliyah. Ba'diyah dan qabliyah memperkatakannya beberapa hadis, beberapa potong hadis. Tapi tentang qiyamul lail, subhanallah, beratus hadis. Saya tak buatkan semua. Kenapa begitu banyak? Supaya diperingatkan kepada kita. Mak kita kalau hari-hari peringatkan kita, peringatkan satu benda, bermakna benda itu penting. Dan satu benda itu kalau kita lakukan, itu kebaikan untuk kita. Sebab mak kita nak kita baik. Begitu juga Khalik, pencipta kita. Dia memperkatakan tentang qiyamul lail supaya kita menjadi orang yang mulia, sama di dunia atau di akhirat. Jadi inilah hadis-hadisnya. 12. Solat malam dicintai oleh Allah. Kalau ingin dicintai oleh Allah SWT, di antaranya lah solat malam. Tuan-tuan, solat malam melatih kita jadi orang ikhlas. Manusia akhir zaman ini banyak yang nifak. Manusia di dunia sekarang akhir zaman banyak yang susah hati, banyak yang berpenyakit hati. Qiyamul lail adalah rawatan. Sampai ada seorang Singapura 20 tahun kena sihir. Ini saya kata benar. Dah macam-macam dukun dia pergi, dah macam-macam ubat beribu dia habis. Satu hari datang ke rumah saya. Dia tak beritahu, saya buka pintu. Di antaranya dia mengatakan, Ustaz, saya dah letih pergi dukun. Dia tengok kat YouTube, kita mengajar bagaimana rawatan sihir. Kita suruh qiyamul lail paling banyak. 3 bulan, 4 bulan dia jumpa saya semula. Memang kita tengok mukanya berseri. Mukanya merah, badannya pun dah naik. Umurnya lebih kurang 40-an. Dia mengatakan benar, solat malam yang jadikan saya tenang. Sihir yang menimpa dia, subhanallah, memang ke mana-mana dia cuba berawatnya dengan qiyamul lail di antaranya. Sebab apa? Jiwanya tenang. Rupanya sihir, orang yang kena sihir, kalau jiwa tak tenang lagi merana dia. Dan ingat dia firman Allah, ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Zikir yang dimaksudkan di sini pertama adalah solat, dan selepas solat 5 waktu adalah qiyamul lail. Jadi untuk dekatkan diri, menangkan diri kita kepada Allah, kita qiyamul lail. Ya, memang qiyamul lail ni paling susah. Di antara paling susah kita nak kerjakan qiyamul lail. Macam-macam masalahnya. Kadang-kadang kalau hujan sejuk sangat. Kalau musim panas letih panas sangat. Ya, kadang-kadang ngantuk itu, ngantuk ini. Dan nanti saya takut tidak sempat.
Waktu qiyamul lail ni bermula daripada lepas sembahyang Isyak. Nanti baca di sini. Paling-paling kita nak sembahyang 1 rakaat tak ada masalah. Sebelum tidur. Lepas sembahyang Isyak adalah waktu untuk qiyamul lail. Tapi bagaimanapun yang paling baik adalah 1/3 daripada malam. Jadi lepas sembahyang Isyak, sembahyang 2 rakaat, kemudian terus qiyamul lail. Apa dia? Sembahyang witir. Bagaimana cara witirnya? Sama ada 1 rakaat ataupun 3 rakaat. Saya takut tak terbaca hadisnya. Kalau nak buat 3 rakaat, kalau nak dipisahkan 2 rakaat, 1 okey. Tetapi kalau tidak dipisahkan, nanti kita lihat hadisnya tidak boleh disuruhkan seperti maghrib. Bermakna tahiyat awal tidak ada. Jadi sembahyang rakaat pertama kita selepas baca Al-Fatihah, kita baca Sabbih Ismah. Hadisnya ada di dalam ni. Tak catat tak apa, dalam ni ada hadisnya. Yang kedua, setelah baca Sabbih Ismah rakaat pertama, rakaat kedua baca Qul ya ayyuhal kafirun. Dan rakaat ketiga bebas, sama ada nak baca Qul huwallah saja ataupun 3 qul. Lepas tu kita tidur. Kalau ditakdirkan malam kita bangun, yang bakinya tu untuk jadikan 11. Kalau anda dah buat 3 1 salam, maka kita buat eloknya 4 Kalau kita buat 2 kemudian witirnya 2 kemudian 1 salam, maka kita buat kemudian 2 Di sini nanti ada dijelaskan. Jangan keliru ya. Ada orang buat 2 kemudian dibuat macam mana? Jadi baca di sini supaya sembahyang kita sallu kama ra'aytumuni usalli, kita dapat mencapainya. Kita sampai yang ke mana tadi? 12 ya? Iya, 12. Solat malam dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan Nabi-Nya. Dan solat malam termasuk amal-amal soleh serta cara orang-orang soleh untuk mendekatkan diri mereka kepada Allah Azza wa Jalla, sebagaimana sabdanya. Bagaimana kita nak dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Orang yang dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu untung. Sufi-sufi ni kenapa cari wali-wali? Tujuannya untuk mendekatkan dirinya kepada Allah. Apa keyakinan mereka? Diri mereka kotor. Wali-wali ni suci. Maka numpang-numpang dengan wali, suruh wali supaya wali dekatkan kita kepada Allah. Ini teori yang tidak ada dalam Quran dan hadis. Kita semua dapat mendekatkan diri kepada Allah seru saja Allah dekat kepada kita. Apa dalilnya? Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Kamu dah. Apabila kita minta kepada Allah, Allah dekat kepada kita. Allah perkenankan semua permintaan kita. Ini Quran. Allah tak akan tipu kita. Jadi minta kepada Allah, dan paling dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah solat. Sering saya bacakan hadisnya. Aqrabu ma yakunul 'abdu ila rabbih wa huwa sajidun, ataupun aqrabul 'abdu min rabbih wa huwa sajidun fa aktsaru du'a'u fihi. Yang paling dekat seorang hamba kepada Tuhannya waktu sujud, dan paling dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah 1/3 daripada malam. Kenapa 1/3 dari malam dekat kepada Allah? Sebab Allah turun ke langit 1/3 daripada malam. Tapi orang-orang bid'ah tak percaya, dekat Allah tak bertempat. Macam mana dia turun? Dia mengatakan yang turun ini bukan Allah, yang turun ini berkat. Macam-macamlah tafsiran mereka. Tapi kita tidak boleh takwil sifat Allah ni. Kita katakan yang turun ke bumi adalah Allah, ke langit dunia adalah Allah, tak turun ke bumi, ke langit dunia. Dan sesiapa yang berdoa Allah akan makbulkan. Dan paling dekat adalah sujud. Kalau malam 1/3 kita sembahyang, apa nama solatnya? Qiyamul Lail. Ada yang lain? 1/3 daripada malam kalau kita bangun solat, apa nama solatnya? Qiyamul Lail. Pada masa itu dekat kepada Allah, dan Allah dekat kepada kita. Tapi jangan kita katakan zat apa yang dekat ni zatnya. Yang dekat apanya sahabat? Ilmunya. Barakallahu fiik. Ilmunya. Allah mengetahui. Apa hadisnya? Saya baca bahasa Melayunya supaya kita menyempatkan waktu. Lihat 28. Hendaklah kamu mengerjakan solat malam, kerana solat malam adalah amalan orang-orang yang soleh sebelum kamu. Amalan orang saleh. Solat malam adalah amalan yang mendekatkan diri kepada Rabb kamu, menghilangkan, yakni menghapuskan kesalahan-kesalahan yang dosa, dan mencegah daripada perbuatan dosa. Sebab bila orang qiyamul lail, dia akan khusyuk, akan tawaduk, insya-Allah. Dan begitu juga hadis yang saya baca tadi, maknanya
Yang paling hampir, paling dekat seorang hamba dengan Rabb-nya, yakni Tuhannya, adalah pertengahan malam terakhir. Kata Nabi, jika engkau mampu menjadi orang yang berzikir pada malam hari kepada Allah, yakni di saat waktu malam, maka lakukanlah. 13. Kita baca maknanya hadis di halaman 29. Tengok waktu cepat betul. Solat yang diciptai oleh Allah adalah solat Nabi Daud. Kita dah baca tadi hadisnya, tapi apa salah kita baca lagi sekali. Solat yang diciptai oleh Allah adalah solat Nabi Daud alaihissalam. Dan puasa yang diciptai Allah adalah puasa Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud tidur separuh malam, lalu solat sepertiga malam, kemudian tidur lagi seperenam malam, dan berpuasa sehari dan berbuka sehari. Dia tidak gerun, tidak takut atau gemuruh ketika berhadapan dengan musuh. Sebagaimana saya katakan tadi, seorang syekh mensyarahkan hadis ini, subhanallah, satu malam dia mengatakan bahawa inilah kekuatan para sahabat, sehingga sahabat disebut kalau siang hari sebagai usudul ghabah. Usud singa-singa. Singa-singa di mana? Di hutan. Yang paling ditakuti kan singa. Jadi itu kegarangan dia dan kehebatannya. Jadi orang Arab biasanya dikatakan singa, usud, asad. Ya, seperti siapa dikatakan asadullah? Siapa ingat? Hamzah dikatakan asadullah. Jadi kata Rasulullah SAW, sahabat kami adalah di waktu siang seperti apa? Seperti harimau ataupun seperti singa. Kenapa? Bukan garang nak terkam orang, tak, tetapi kehebatannya. Bagaimana mendapat kehebatan? Di antaranya adalah qiyamul lail. Bagaimana dapat kehebatan? Di antaranya adalah qiyamul lail. Dan kita teruskan nombor 14. Dianjurkan agar mengejutkan, membangunkan isteri, keluarga untuk salat malam. Sebagaimana sebuah hadis, Allah merahmati seorang suami bangun malam untuk solat, kemudian ia mengejutkan, membangunkan istrinya sehingga solat bersama. Jika si isteri enggan bangun, ia merenjiskan air ke wajah istrinya. Jangan banyak-banyak, sikit saja, syarat saja. Ya, jangan nanti bawa gayung banyak-banyak direnjis saya bangun, ini tidak boleh. Itu bukan caranya. Ujung-ujung tadi kita renjis. Kalau ada, kalau tak ada, kalau dia nak bangun, ya. Kalau tak, jangan dikejutkan. Itu saja. Jika enggan bangun, merenjiskan air ke wajah isteri. Dan semoga Allah merahmati seorang isteri yang bangun lalu solat malam. Kemudian ia mengejutkan suaminya sehingga ia solat. Jika suaminya enggan bangun, maka ia merenjiskan air ke wajah suaminya. Dan kita teruskan. Rasulullah SAW kadang-kadang ia berkata kepada isterinya yang sudah direnjis air, yakni Aisyah. Apa kata Rasulullah? Qumi fa'autiri ya Aisyah. Bangun dan berwitirlah wahai Aisyah. Kerana dengan berwitir ini, subhanallah, Aisyah akan diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Memang Aisyah di antara yang paling tinggi darjat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Okey, bilakah waktu kalau kita ingin nak mengerjakan solat malam? Lihat di halaman 31. Waktu mula solat malam. Kita baca maknanya saja, ya. Okey. Sesungguhnya Allah telah menjadikan bagi kamu solat tambahan, dan solat itu lebih baik